Hola, ¿qué tal? Soy Danny Passions. Seguimos aquí transmitiendo un ratito más. Acaban de subir los Hooligans a recibir el premio, bueno, el reconocimiento del micrófono de oro. Bueno. Continuamos con la entrega de este galardón. Virgil Hall, cantante, a la edad de 12 años, forma Dark Moon. Posteriormente surge Saturnalia y